Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan terus menambah gedung karantina bagi pasien positif virus corona. Dikarenakan terus meningkatnya jumlah pasien yang terpapar virus nang mematikan ini, salah satu gedung tambahan adalah gedung Bapelkes di Banjarbaru yang diberdayakan untuk menampung pasien positif corona. Pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan terus menambah gedung karantina bagi pasien positif virus corona. Dikarenakan terus meningkatnya jumlah pasien nang terpapar virus nang mematikan ini, walaupun jumlah pasien nang sembuh jua terus mengalami peningkatan saban harinya. Salah satu gedung tambahan adalah gedung Bapelkes di Banjarbaru nang diberdayakan untuk menampung pasien positif corona. Darmanto, salah seorang pasien positif nang dinyatakan sembuh, wayah takuni Prima TV baisukan Jumat, 12 Juni 2020, memadahakan, sebelum masuk wan dikarantina di Bapelkes Banjarbaru, dirinya bersama anak wan bininya melakukan rapid test wan hasilnya reaktif. Kemudian dites swab wan hasilnya positif. Menurut Darmanto, setelah menjalani masa karantina selawas 26 hari di Bapelkes Banjarbaru dengan berbagai pengobatan wan pelayanan dari petugas kesehatan COVID-19, kemudian dilakukan tes swab kedua, akhirnya mereka sekeluarga dinyatakan sembuh wan diperbolehkan bulik ke rumah. Darmanto mengaku sedih lantaran masih ada anaknya nang paling halus menjalani masa karantina di Bapelkes lantaran hasil swabnya masih menyatakan positif corona. Kita dirapid, sekalinya kan reaktif lo, baik itu hari itu juga di-swab, hasilnya 14 hari sekalinya positif, dikarantina di SKB, SKB di sana menghadangi positifnya, lalu kita dipindah ke anu sini, ada pembukaan baru di Bapelkes ya, kayak itu, lalu kita pindahan ke sini. Jadi berapa lama itu di Bapelkes? Kalaunya kita mulai tanggal 15, 15 ini bulan kemarin Mei kan, ini ke Juni. 15 sampai ini kan. Kalau keluarga di rumah dibantu atau? Semuaan di sini, keluarga di sini semuaan pokoknya sembilan. Dari semuaan keluarga. Ini keluar semua atau? Belum. Ada berapa? Anakku yang halus tuh belum lagi. Yang berapa? Yang umur 3 tahun. Jadi ini baru sampean sama? Baru saya sama istri saya sama anak yang itu tadi umur 9 tahun. Sementara itu, Rosid mengucapkan syukur lantaran setelah menjalani tes swab kedua kali, akhirnya dinyatakan sembuh dari positif virus corona. Rosid pun meminta warga jangan takutan bila memang harus dikarantina karena terindikasi virus corona, lantaran pelayanannya bagus wan demi kesembuhan dari terpapar wabah virus nang mematikan ini. Oh, baru perjalanan dari sana Iya, ke sini. Saya kemarin mandi jemaah dari Pakistan. Nah, yang Kemarin sempat positif atau? Iya, saya positif dua kali, di-rapid positif, positif, kemudian sekarang sudah negatif. Dua kali negatif. Gimana mungkin selama menjalani di sini, Pak? Ya, baik-baik saja, alhamdulillah. Jadi bagi yang agak khawatir dikarantina, Pak, mungkin ada himbauan atau gimana? Nggak ada lah. Enggak, maksudnya bagi orang lain yang takut dirawat gitu, yang positif gitu kan? Ya, kalau dikarantina dari pemerintah, insya Allah aman lah.